Dans un petit village au pied d'une montagne ancienne, vivait un garçon nommé Milo. Milo n'était pas comme les autres enfants. Il ne parlait pas souvent aux humains. Mais il parlait aux saisons. Chaque matin, en se levant, il saluait le vent, les arbres, la lumière. Il posait ses mains sur le sol et murmurait des mots que personne ne comprenait, sauf la nature. En hiver, il caressait la neige en chuchotant « Merci d'être venu. Repose la terre ». Au printemps, il souriait aux fleurs et disait « Je vous attendais, vous êtes si belle ». En été, il nageait dans la rivière et chantait des refrains oubliés. En automne, il marchait pieds nus sur les feuilles mortes et riait avec elles. Ses parents étaient doux, mais inquiets. « Tu ne parles pas aux gens, Milo. Tu es toujours dehors, seul. » Mais Milo ne se sentait jamais seul. Il avait les saisons pour lui parler. Un jour, au début d'un automne étrange, quelque chose changea. Les feuilles ne tombaient plus, le vent ne chantait plus, les fleurs se refermaient comme si elles avaient de peur. Et surtout, Milo n'entendait plus rien. Il posa ses mains sur le sol. Rien. Il ferma les yeux. Silence. Les saisons. Ne répondaient plus. Inquiet, il grimpa sur la colline derrière sa maison. C'était son endroit secret, là où il parlait au ciel et aux étoiles. Mais même là-haut, le silence régnait. Milo se mit à pleurer. Pas de tristesse, mais de vide. Et dans ce vide, une voix, très douce, se fit entendre. Ce n'était pas une saison, c'était quelque chose de plus ancien. « Milo, les saisons dorment, quelqu'un a fermé leur chemin. »« Qui êtes-vous » demanda Milo en regardant autour de lui. « Je suis la mémoire du monde. Je garde les secrets du vent, des racines et des astres. Les hommes ont oublié d'écouter. Alors les saisons sont parties. » Milo baissa les yeux. « Je les entends encore, un peu. Je veux les aider. »« Alors il faut marcher, Milo. Tu dois aller jusqu'à la forêt miroir. Là-bas, les saisons attendent. Elles ont peur. » Le lendemain, Milo prépara un petit sac, un fruit, un peu d'eau, une pierre qu'il aimait et un dessin de sa maman. Il partit seul par les sentiers que personne n'empruntait. Il marcha pendant 1 jour, puis 2. Il traversa un champ sec, un ruisseau à sec et une forêt sans chant d'oiseaux. Mais dans le silence, il restait à l'écoute. Le 3e jour, il arriva enfin devant la forêt miroir. Une forêt étrange, figée, où les arbres étaient comme endormis. Au centre, il vit 4 lumières, chacune d'une couleur différente. Une blanche, une verte, une jaune, une rousse, les 4 saisons. Elles parlaient très bas, presque rien. Hiver, trop de bruit, trop de vitesse. Printemps, ils ne regardent plus, ils déchirent tout. Été, ils veulent le soleil, mais pas la chaleur de la terre. Automne, ils ont oublié que tomber, c'est aussi renaître. Milo s'approcha. Il mit un genou à terre. Il murmura « Moi, je ne vous ai pas oublié. J'écoute, chaque jour, chaque nuit. » Les lumières tremblèrent un peu. « Tu es encore là, un enfant qui écoute. »« Tu veux nous réveiller ?» demanda Hiver. « Oui, » dit Milo. « Le monde est trop triste sans vous. » Alors chacune des saisons posa une question à Milo. « Hiver, sauras-tu rester silencieux pour entendre le vent ?»« Oui. » Printemps. « Sauras-tu attendre sans arracher les graines ?»« Oui. » Été. « Sauras-tu danser sans posséder ?»« Oui. » Automne. « Sauras-tu aimer ce qui part autant que ce qui arrive ?»« Je crois. Oui. » Les saisons brillèrent plus fort, et dans un souffle très léger, elles reprirent leur place dans le monde. Le vent se leva doucement. Une feuille tomba. Un oiseau chanta très loin. Milo se leva. Il souriait. Il n'était plus seul. Quand il revint au village, personne ne remarqua vraiment ce qui avait changé. Mais la pluie revint. Les fleurs repoussèrent.
Les enfants jouaient à nouveau sous le vent. Et tous, sans le savoir, écoutaient un peu plus. Et Milo, il continua de parler aux saisons, mais parfois, dans les soirs très calmes, il parlait aussi aux humains,